Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh, nang kita yang guru dikira gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi, hale kaya apa gawe kawitan sapa apa. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidhami awali iklan dumae awale yubdi'u ge dumaya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yahluhu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yahluhu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekno sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekno makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurno dibalekno meneh. Kama bada kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika satamene mongkon-mongkon kabeh dalikal mazkur tegese mongkon-mongkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing orisinil meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak digalana kaya awal ya iso. Fatihah mongko hale kaya apa ing diru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumi wan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan menungso saiki wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yarote fayubdi Allahu khalqa samayu itu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kefa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunsiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu waca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukunisin sertane sukunisin nak diwaca qasr berarti macane napa annas atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku dirun dat sing kuwasa.
Wamin ulan yang sangi se albatu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali ada tulan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sause kabeh terserah Allah, wa iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang nyiksa sapa Allah ing kadibau ing soman. Allah nyiksa iku ora kira-kira. Utawa nyiksa ya nyiksa wae, wong itu atlan to nyiksa kere yo kere wae ora usah. Krana taat terus ora pantes nopo. Kire nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamulan melasi sapa taala maning wong ya sau kang ngersakno sapa wong manus kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini ku Abu Lahab nate kena nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsi, kados Umar ditakdir mati nopo mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qiyarati. Terus sing rumat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu adiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten, pokoke amal apa wae mesti manfaat. Ya amal apa mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal kok. Ini ku Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dulure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahire dinten mulane masyhur ya tengene agama para ulama idza kana hadza kafiron jaa zambuhu kitabbat yada apilah bin jaa namo mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab, itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin. Tentu itu punya efek sing luar apa? Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ono gunane senajan to sing amal kuwi. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manep kok, jenenge Musa Samiri lo manep kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane dinten. Iku apa ditekek Jibril kok dipletes ora oleh ke pangeran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tekuk gulune. Piye wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medhit ke soleh lah ya ora ono soleh medhit. Dadi ora dikira-kira ono soleh medhit itu aneh no. Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti ana gunane. Keliru lah, sing ngamal keliru lah pokoke ana napa? Ana gunane. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Kemudian ini disewa kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jare Nabi Musa depan pisan boten jenengan mawon. Dadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jare Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten?
sahatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan be Nabi Musa untuk nopo? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Terus wong iku kudu ngaji ku ping loro nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maqtasab. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing untungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge lah maka sabat wa alaiha maqtasab. Jadi lah manfaat kecewamu dhewe. Mau teopo wae kasabat, kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman di subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, sadaqal bis. Pokoknya kalau boten paham Gusti sementing jenengan maha suci, ada dakal bihi waridon nafsihi wa jinata arsihi wa midadan apa. Imam Ghazali nate nerangno ngeten, kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya, Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu Jumat teng mriko ojek kabeh. Dadi baru kaya wong kedonyan, wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang kempok. Begitu juga baru kayak wong kedonyan kepengen meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhirnya wong kepengen umroh itu gampang. Mergo kakean nopo. Lah ana kedonyan kayak umroh biru. Ya semono kersane pangeran. Mulane rata-rata ulama iki boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan dunya ora ana dhuwit, nak ana dhuwit halakat di wa dunya demi anjero. Ya engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal kita nuntut pemerintahan yang buatan adil, buat tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong dora di duwe saling bunuh, kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak adil kan gue rasan-rasanan tok nak kepenak. Wah, semane negara adil. Sebulan angka korupsi mau tebang, pilih gremang, tapi rasa guling tok napa? Gremang. Sing gremang itu barokah napa? Mun niku dawuh Nabi banyak masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Tidak. Kuangger negara zalim kok golingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Dari santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Mu'in. Dari sing pakar hukum wah ora kok UGAPE. Dari pakar ekonomi, wah ahli hukum mereka boleh duit. Wah, nggak sih dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni, itu tahu ya. Harus kacau kan. Biasanya wis ono ditompo, sampai gerbang-gerbang kan ono la imamun gosum, khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik dibanding fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka tersebut wahai mata sahabat. Tapi nak orang muhakikat yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat noy pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sahabat wali nama. Niki kula mungkin ngawas tafsir sekedap gitu, kula mungkin mau Bukhari napa. Kula kebetulan jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik-panik film.
kok pas niki malam 27 Rejab kula mengke mau kitab Bukhari bab Isra. Sampeyan duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mungkin kalau terangno kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanalladzi asra. Tapi kalau yang mengingkari Mi'raj niku mau fasik karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu ajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau wae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug. Ujug ku sombong, sombong neraka, Pak. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Seperti karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Gila, cara ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu, ya debat itu podo ra paham wae pokoke muni napa Isra napa. Oh Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Masjid kantor napa Masjid Rasulullah. Ya terus sahah manapa? Napa. Tadi mungkin kula sekedap mau Bukhari iki kenangan ya. Iki boten jarak kula. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi pitul berjepura kalau tidak nilai, sampai nih wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mari kiai kerja ibadah rapati semangat, perkara ini sebedino nopo. Wong dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu sholat kulo ya ora teko. Dia mau kamar aku tok. Tapi tonggo-tonggo yang bermaklum. Wis ngarang-ngarang ibadah sing semangat kene kiai kok jak nopo. Aneh-aneh, gitu sih. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma dakno kiai gak ana apa. Ya. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah ku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro mucah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong yo mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo, ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul iku rejeb boten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Saleh menapa stabil. Saleh debutan niku wow. Saleh napa? Yu'adzibu may yasha wa yarhamu may yasha. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilaihi lamar awasaratan tuk laguna den balekno sira kabeh suraduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh. Antidro iku saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu. Kowe mesti ketangkep. Cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sik. Angger mung kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mane sampeyan kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. La haula wala quwata illa billah. Bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh fiya ing dalam sama. Ela tu fawidu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunillahi sang saliyane Allah irihi. Tegese saliyane Allah min waliyin utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih atau pimpinan semoga. Karek sing manani. Karek sing manani. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang enggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggure debat ngoten iki padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah iku iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih.
Apa pimpinan? Ya mau kang cegah sapa wali kum ing sira kabeh menuwi sange adabe Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa sange siksane Allah. Min adabi sange siksane Allah. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko ilang pertemuan ing Allah Al-Qur'an tegese ketemu ing Qur'an. Panane wali ko ilang likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Qur'an. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti ulah tenan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Qur'an. Kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si. Terus dene wis arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim cek apik. Nah, itu kemana ngaji wong alim, kalau nak ngomong ora jelas. Nak ngomong betul-betul apa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Wali kok hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Qur'an. Ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya itu putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sunai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmat sunai jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula kudu tegese ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisati Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mokorono iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kaum. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angqalu uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tiru panen rokok kodafu. Allah minanari saking geni. Allah tiru panen nar. Kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim dia ing dalam nar. Bi anja'alaha. Gambare arep yento gawe sapa wa taala ha ing nar ali ing atase Ibrahim. Digawe bardan ing adem bak salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai iki selamat se Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat penjekine dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku rawanane bekaten nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma idzomina sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada nar. Ya tapi teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayatku ikhdamuha iku matine napa nah ampun atokno teng taksiri ana waton taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacau wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraubin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani nggih pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa jenenge rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal itu napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesek kata terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhire niku bareng geni niku cara mriki mun mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP berno pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nek kepareken niku ora iso. Akhire wis diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nek marek wis ora kuat. Akhire moto pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh.
Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhirnya setan yang gue manusia terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dhisik ora ono rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iki. Dadi gawe ketepil gedhi dituarek wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet pel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ke sinten? Setan. Nah, mulane ngate saiki kok bangsa ngene iku bayare royalti ke sinten? Setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas mergi dekne iku ora ning kono ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah ngene ora ngrasa ora napa dibakar ya malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang. Nah terus Allah ku nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkel ora nyenengno. Mulane hati-hati. Ya Allah ora ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane materi kegiatannya. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur materi itu. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong itu melok gamoni, melok nyebuli. Semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruhe geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprot. Ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Jadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena rugen, tapi mangkono. Iku nak rugen wali laknat. Nek nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora adoh 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa apa? Nyeneng. Akhirnya kodok itu hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha Nabi melarang membunuh kata. Mereka wau dia dikenang jasane derek berupaya nyemprot dari sofa nyemprot itu. Nah, apa cetak? Iku mantul. Ya mantul perkara ning melok. Mane ngajak kira sopan ning dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Dadi melane ngamal iku sing penting ku nyenengno utahe napa? Mantul. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki ra modern iku agama iku kacau. Perkarane pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi kudu kasil alim. Nah alim berarti Gus Bak gak sukses. Wah ya kiai ra sukses. Sing kasil alim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafiz kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong tak kiene ra pati lanya. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang dicukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih iki wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat wis kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dinti. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dinti. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe iku wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semangat. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Terus tak kena dilatih. Terus Nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok mboten gadah rumus mung ngendikan wong wedok katilail awat. Kaya iga sing piko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep piko. Nah, terjadi apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumuse. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus dhewe gak iga, iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, lho malah aneh.
Yo tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran. Oh ini cerita Nabi Ibrahim dan dia mau amal itu butuh itu mangkalno tak nopo. Mboten kedah kasil. Niku pun nopo aturane agama. Mulane wonten wali dadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukane iku kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan bisa diriga. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niatmu niku nyeneng. Niatmu niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwabe di pelayan. Wis wong liya tunduk mbek aku Firaun. Lah rata-rata Indonesia tiyang cek ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere. Oh, tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono iki bayangno musuhe iku dene sugih musuhe jatuh nak burung rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paling melarat terus pangeran perkara nek cek melarate niate elek. Mulane wong sing apik. Allah mau nilai kita iki napa perilaku kita menyenengno utawa napa. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora usah merengut-merengut elek merengut semua. Sawangane ra pas digawe pangeran mboten apa. Tapi nak guyu lan kok pangeran. Kok guyu puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu utang akeh. Hebat to Gusti, nanti dipercaya tiyang kata. Nanti utang akeh kan berarti tau dipercaya tiyang. Tapi kira iso nyaur itu masalah itu. Serahkan. Niku masalah itu. Jenengan ngekeki rezeki entuk utang tapi ra ngekeki rezeki saged. Oh niku mun tugase jenengan. Iku nak sampean para pangeran mustajab. Tapi ora parek ya, Bu. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten cerita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling yedeng nek ana murid iku merengut. Apa meneh gremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mulane Thariqah Syadiliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu bubuan terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Ana guyu banter wis aku wali ngono aku. Ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat Allah, krana uraan. Mane kasratu dhohi tumitul qalba, nek guyu ora krana jembare rahmat Allah, mari ati napa? Mane Abdul Haddad nate tangkel murid-e, kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki? Guru tau nangis boten lereni. Lah kok seputi? Wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asadili yo, guru mulang tau guyu boten nate. Sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong ra iso nyukuri napa nikmate Allah. Tapi ra iso nangis
Ya sombong kaya ora duwe napa. Dosa. Nane tengah-tengah wae. Nak riwayate Abu Nu'aim al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Ketika Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku al-mala'ul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Jadi nak guyu itu ganteng. Ini cara kula jangan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu itu ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku wis tenang merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale badhe ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ngepen gremeng tapi kayak tangan-tangannya kabeh ya kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso loh. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya apa gremeng ra itu. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi ora gremeng. Aku iku ora bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora roh hae wong lanang. Lah kok ora hae pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun iki dadi wali ku gampang. Wali ku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan agak ATV penting napa daftar riyen iku carane nggih wau ini sirahus sodri napa ini sirahus sodri kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama ada seorang habib alim wali dia tanya Bib saya ini orang alim Bib saya ini dulu kaya setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunat tua yang bagus. Lah kok bisa bagus sih? Lah nak dia melarat terus kancam udolan terus melarat malah wajimu konangan so bagus kan? Misalnya pas dia melarat kancam udolan, dia malah tersiksa itu nyuguh teh. Kadang konangan pas dia ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nak pas melarat kancam tetep dolan. Mungkin to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Iku kok diwalik terus kabeh ora hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal nggih. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka ganti, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki lho. Ada omong kiai kan ganti bariku. Kiai itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak ngarep rawane ngrasani ning jogo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Tidak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep wali. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan nek di bojo ning ngarep nurut ning jogo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ngarepmu ora wae. Berarti Anda berkarisma. Ada apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda nggih ning jowo wali. Jadi Mas Sapi, baguslah berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora. Bagus aku berarti jadi wibawa. Jadi orang-orang melihat sisi itu dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah, saniki mboten tiyang syukur ki aneh. Kandhani tiyang niku mboten seneng jenengan ngono. Rasul aku alasane opo? Kowe iku menungso, kesalahan aja. Ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra diseneng indikne? Lho kok ora salah iku sapa nduk? Mestine yo tanggari jenengan ra seneng bagus lah normal iku. Foto yo ora seneng dik. Malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe gitu terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno.
Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mikrot sing versi ulama. Ben ora versi mubalek ya bar. Ya tapi kadang ya bener, kadang ya kadang ngene iki. Kalau macam mawon ki bentuk baru kayak sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks teng Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah fil Isra. Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari, haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah, haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami itu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal laila falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadahu bidabi zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisor udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadri wa jawfihi fa ghasala min ma'i zamzam biyadihi hatta angqa jawfa. Terus niki versi Imam Bukhari beliau netral saja secara riwayat, pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerokkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu a'iruhum tapi wala tanamu nopo qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhi nawa wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu nabu ayyuhum wala tanamu nabu qulubuhum. Kasusnya itu nopo. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni astahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqodo, fil yanam, fil manam itu alat darujatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu alat darujatin apa? Wahidah. Karena ru'yal anbiya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu enggak masalah. Kita ulang lagi itu enggak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodotan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama enggak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya desain apa? Nah, Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya desain apa? Bener.
Sumama dobi fisama. Faidan dua binarin akor ali kosron min lu'lu'in wa jabar jadi. Fator babiyaji faidan dua miskun akbar. Fakola ma alaihi Jibril hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Semua koro jadi sama isalnya. Makoratil malaikatu lagu misal dari. Kama kolat lagu al malaikatu ulaman hadal kola Jibril kol waman ma'aka kola Muhammad. Kolu wakot bu isa ilahi kol kot na'am. Malaikat langit itu ya kasih. Malaikat Jibril ketua tak kol. Tok itu sopo. Aku Jibril. Bareng sopo. Bareng Muhammad. Untuk tugas tadi yang membuka. Yo. Jadi integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat. Bukan polisi dong. Terus integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wahya. Kemudian disambut marhaban bihi wahya. Suma arojabi sama istarisa pokor lagu misama kolatin ula wasanya. Suma arojabi sama irofia. Pun kalau wajah mawang ke atau baru kayak gitu. Pokor lagu misal dari. Suma arojabi itu urijabi sama ilkomisah. Pokor lagu misal dari. Suma arojabi sama istarisa pokor lagu misal dari. Suma arojabi sama istarisa pokor lagu misal dari. Nah ini terus. Mohon lagi Isra Mi'raj. Kullu sama intiha ambiya'u qad sama. Fawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akhfat isma. Wa Ibrahim kisah-kisah. Ini mulai keren. Wa yang langit dan enam itu. Wa Musa kisah-kisah. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon lagi mulai cerita. Jadi wong hasud itu ya oleh agak sikit-sikit. Nabi Musa itu pun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ketujuh. Mohon sampai anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini adu ngalim mau tahu ini biasa. Terus sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab Nabi Musa kitab primbon. Niki kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek tentang kitab Bukhari asline, tentang kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kalau nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cetak macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Sing tahu misalnya DDE. Barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana katut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israel gak terima. Malah kira terima aku ngalim ya oleh wah ini Nabi Musa. Ya niru Bani apa? Mustafa Bani Israel. Berangkali orang paham. Jadi dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya hadir. Tidak pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illa Allah Ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat, fawahawu ilaihi fi mayuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu kalau hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu, pinten, 50 sholat, 50 sholat atau 50 rakaat, 50 rakaat, karena 50 sholat, sak sholatnya patang rakaat, tak papak peng, seterum, sofa Bani Israel kita mau paham, 50 sholat atau 50 rakaat. Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya keterokat? Waduh orang apa? Ya sama Nabi, ayo saya ketolak atau saya keterokat? Nah sholatnya kita tahu, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita itu. Tidak, itulah sih. Subuh loro, saya masih tahu itu naik kemana? Ah masih tahu. Subuh loro, zuhur. Berarti berapa? 6 terus asar bapak berarti berapa? Umar 6 tak bapak oh.
Berdosa terus maghrib telu. 13. Bisa? Papa. Masa? Iya, benar. Itulah. Yakin? Ini matematika rekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ini gue mau goblok modelnya. Kan untuk hadis akbaru ahli jannah al-buru. Kayaknya berdiri swarga itu goblok. Akhirnya wong bebo nopo. Itu ora goblok ngene iku. Temen-temen ya. Oh, 6 tambah 4 deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika dene pintar. Kau ngerti nak angel terus belajar itu. Kalau ada aku agar orang belajar itu matematika terus malas belajar itu jadi terus ngerti angel dilakoni. Itu jadi apa? Nanti Mustafa ya nopo. Wes mojo. Jadi dari Nabi Musa agak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta basahu Musa. Faqala ya Muhammad mada aida ilaika rabbuk. Fakta betul tadi Nabi barang kemedun dan Nabi Musa disita. Lah sih tak takok itu kan opo kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jadi qala ya aida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayomin walilat. Aku dikongkon salat umatku kon salat ping 50. 50 salat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati udari farji falikofif angkarok bukawan. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku yang kuat merumat balik. Jadi wong itu nak Nabi meletel lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak melete, sholat itu. Meletenya umatku yang kuat bener. Umat jadi ukur itu umat. Nabi ora bantah, umatku beda ya ngomong. Jadi Nabi itu ya orang terus melete. Oh umat saya beda ya orang. Dia Nabi Musa keniar ya. Nurut ya apa? Nurut. Mana kita jadi akhlak Nabi itu. Karena Nabi Musa ya mental orang. Bantah-bantah. Kita beda ya orang. Akhirnya balik. Falsafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril. Karena u yaktasiru bidzalika. Fa asyara Jibril an'am in syi'ta. Jadi Nabi akhirnya melengah dengan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat, wes tak karepmu. An'am in syi'ta. Ya enggak masalah, Nabi yo peringanan pangeran enggak masalah. Fa'ala bilal jabari nunjukno nak manja be pangeran penting. Meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja mesti dikongkon bantah takok. Gusti kok seket. Ketok umat kula boten kuat. Ternyata pangeran itu seneng. Mane ke manjane pangeran yo oleh. Gusti maca kula pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Iku bocor cetok sak ulang ampun. Bukti ngono niku wis dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang. Akhire balik awal sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati udalik. Bahwa doa dulu asro solawatin sumaro jailah Musa faktabasan salam yazal tak terusnya Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusnya bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus raito ditawar terus kulu dalika yaltab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa, niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngendikan ulama. Artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik. Nah, gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung walaya krohudal dan Jibril. Hanya itu gak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ini nunjukno saking Allah rahmane Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah.
masalah. Orang kok, oh itu hukuman jadi diskon pengiran, aku bolak-balik jadi diskon ditendang, tidak ada seperti itu. Mana masih paham ya? Paham terang-terang masih? Ya gue itu orang paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad, qala labbaika rabbi wa sa'dak qol innahu la yujaddalul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir kama faratu alika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alika. Iki eling-eling. Ketika ana Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek maksud tetap 50. Tapi kita tetap nglakoni mau 5, iku padha wae. Mergo al hasanah bi asyri amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godhot to, kualitasnya 50. Tapi kok kena limo. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Cekat ya? Ya cekat. Jadi pinter tadi. Kalau nak pinter jadi belum untuk masalah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna bi umil kitab. Bayya khamsun alika. Faraja ila Musa. Sekarang 5 itu faraja ila Musa. Faqala kaifa? Ya faqala khafafa'an ni gak ada. 10 hasanatin di ada muka Musa khafafah. Ya lakot niki ikhtabar tu Bani Israel satu usia niku. Aku wis muji Bani Israel akhirnya ra kuat. Farji ila rabbika falikhaffif anka aidan. Terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa fatwallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudhun muga jaruk ruksa iki izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 jadi nyuto ora terus radito. Radito ono napa? Radito ono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab at-tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan jenengan. Karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodosan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu tidak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulai kudu hafal Quran, nah orang yang harus menghafal Quran, harus yang paham. Kalaupun itu filmanan itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya ini aro fil manami anni asbahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini aro. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok filmanam, itu tidak masalah bagi kita. Karena ru'yal anbiya wahyu. Karena mimpinya Nabi adalah ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis sampan. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? No? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru.
Jika kalau ada bahasa hadis tari ya Rasulullah kata itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh nek ayat iku kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu ora haram. Kafir ora haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Paham ya? Sampai. Boleh pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan ya bodotan lama-lama ya bodotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow, itu gak masalah. Kalaupun iya gak masalah karena ru'yal anbiya, apa? Ru'yal anbiya, wahyu. Nah, ini kalau waca, mungkin ini spesial karena malam 27 Rejab. Ini kalau waca pesan-pesan Nabi yang ke nopo. Di ke nopo itu sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi, termasuk dala itu nubuwah. Dia apa? Dala itu nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan CD-nya bahwa Konstantinopel latas takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi. Dulu itu ya tenang mau Imam Bukhari masih kurang nyata. Itu agar riwayatnya sahih. Akurasinya bagus ya juga, meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir itu fitnah kata macam-macam nih, biar saya zaman akhir itu lawan dengan Sarawi ini. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Husain Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti alime ngoten ngaji alih Ibnu Syihab. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa bi Salamah bin Abdurrahman. An-Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'id fiha khairum minal masyi wal masyi fiha khairum minal sa'i. Disataku bakal ana pokitanan pira-pira fitnah. Sing al-qa'idu te wong sing lungguh, sing pacik, manane lungguh sing pacik, gak ngambil sikap. Fiha ing dalam fitnah iku khairun luwih apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing rumati tenanan to. Wal qa'imu te sing melok-melok fiha ing dalam fitnah iku khairun luwih apik minal masyi timbang sing mlaku, maksudnya ngadeg tok itu luwih apik dibanding sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lom-lom. Lawal masih sing mlaku dia dalam fitnah koron luwih apik minasai dibanding sing mlaku. Sing mlaku tok lom-lom luwih apik dibanding sing semangat. Wa may yusyrif laha tasrifu.
Waman disapane wong yusrif iku marpi sapa man maring fitnah. Tak tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing man. Iki teng riwayat teng kitab Sifatin Nubuwah. Waman disapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon ngire. Utawa nggon delik cara iki kuwi makane nggon delik au ma'adzan utawa nggon apa mus ma'adzan iku nggon kantor iku nggon apa berlindung. Fal yakut mongko gede berlindung sapa wong bihi lawan al-ma'ad. Terus wa'ani bikia bin hadatsani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Muawiyah bin Fahadi bin Abu Hurairah illa an Abu Bakr yazid illa an Abu Bakr yazid minas salat umat pada nama watarawal pada nama wataro ahlalu wa ma'al. Mungkin kalau terangkan ini masalah zaman akhir. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama fitnah. Ya disebut nama fitnah. Itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten ya, ana isu. Gus, kalau dia bolak-balik bro, kabarnya Zaid itu udah meniki. Motok tenang, dia mulai motok tenang berarti gue melok-melok fitnah. Yang bener ya seorang, Gus kabarnya Zaid itu udah meniki. Ya saya butuh jawab, alhamdulillah aja kabar. Biar orang dewi itu orang ya berarti kabar. Aku rawat cibiyo, rawat cip. Orang tusuk sini apa? Biar sokoai berarti kemarin. Karena tadi, kalau betul Zaid itu zino, kue orang wong sing dipasrai ngurusi nopo. Nah orang kue nah umpama iya kue orang wajib, wong sing ngurusi gitu. Makanya ketika Ma'id ngaku zino ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Ma'id? Karena saya pernah zina. Jadi Nabi malah lucu. Api asli kasih onya Ma'id, akalam dia waras, pasti waras. Jadi Nabi takut pertama itu, akalam di waras. Arodoan, akhirnya Ma'id mulai. Baru mulai kita pernah tangga-tangga di Nabi. Ma'id rodok. Bahwa itu Nabi di waras. Maka Nabi itu saya kepengen nak Ma'id gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau ini saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasalah dia gede karena gosip-gosip misalnya diceritani dia, secara gosip diceritani dia. Dia kira-kira dia mesti dikeguyon. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikeguyon. Tenang nih. Mesti dikeguyon. Kalau dulu tuh nggak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe-guyon? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe-guyon, berarti sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah binal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi. Karena semuanya ditanggapi dengan nopo guyon. Makanya tadi lagi-lagi orang guyon itu minisiari umat termasuk kaum-kaum pilihan. Lalu misalnya wah, Jakarta pimpin wong kafir, repot. Wah, barang ini, pimpin wong wahabi, repot. Pimpin kue iso ya tabar, repot. Pimpin wong kafir gak gelem, wahabi gak gelem. Pimpin kue, aku ya orang wahabi, orang kafir, sopo sini. Ya orang masih ngagep kue. Sebenarnya terang ngono, Jakarta dia gila, Indonesia ya. Cuma ada haram, mungkin orang kafir hukumnya dia, yang Islam mayoritas itu haram. Rasa jauh, kok dunia rusak. Bisa orang Fir'aun dunia rusak. Indonesia tahun ngelola PKI orang rusak. Sejak Belanda Portugal, karena Allah juga ya tetap bercangkok. Kok apa? Dia biasa malu. Ini kenangan pulau tanggal 7 likur. Pulau ini banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah. Mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas kalau suwun sangat teks yang tenggene hadis sahih itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ini tadi malam kalau tidak ngisi ngaji tentang kajian gitu.
teks yang ada di hadis sahih, kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim, meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang teks, tapi mulai dulu teks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan ahwal. Ahwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu teks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab biasa. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah, tidak sama jawab saja. Wajibnya. Itu pasti disyarat-syarat dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilatur rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal lanang wedok kumpul. Baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahim iku yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahim. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita tidak datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham maksud? Makanya ada aqwalul ulama, dia ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada aqwal, ada nomor ahwal. Ini penting kalau aturakan mergi saat ini tiap itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran, hadis terus mau ngocok gak nganggu guru, gak nganggu master, yo kacau. Dan kalau kita nak kaji nabi ngedikan, uang kok gak bilang ngusap sirai saya, ini. Terus kelihatan ngusap toh, atau sudah ngomong. Aku gak berulama, itu mungkin aku sapi, sanggung nih, ada. Soal prosesi mengusap anak apa? Nah, kalau kita yang pengeran mau jawab pala, takut lagu mah ufit. Kenapa orang kamu jauh menipu? Wah, aku meni jancok, Gus. Wah, gua nak orang-orang tuh jono teman-teman. Ya, gua anak mau ngelarang muni ufit. Lah, gua tenang ufit, gua tenang hati. Muni pulau kakek ada jancok. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwalin ulama. Karena kalau menurut kita itu hanya bilang salah takullah rumah. Jadi ini penting saya peringatkan. Ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tak habis binik masa ini sana kiai, baik pulau kiai. Ini kemauan sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teksnya Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama. Memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Sekarang sama tak gede. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma. Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok dakor Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak dapat fitrah berat, gak tahu saya kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsana saten, gue sodako senajan tuh sampilnya wedus. Coba, wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan, coba gue sodako senajan tuh sikil wedus. Lalu sebelah titik, kalau sebut sodako sikil wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai sampai jika sikil sampai. Nanti karena tiap Indonesia yang mending menecong sodako ada sikil titik, di sebelah titik mesti sikil yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Seorang lagi teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks
Nabi itu mi'raj fil manam. Ya enggak masalah karena hakikatnya Nabi enggak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa innal anbiya tanamu akhiruhum wala tanamu uluhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya enggak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari akwal ulama. Nak nuruti teks ya wow. Ya nak nuruti teks ya wow. Rusak sirai yatim. Terus gue dewe nabi ra ongkon sedekah kok rusak sampai sapi. Dari saya yatim, Pak Yai ini kelainan, ketemu aku. Menusak dan atau ngekek duit kok ngomong. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu jadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali-ngali jumlah kitab ora PD jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nono. Nanti bingung belum orang fatwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, sama saya tanya, ini yang perdebatan Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi. Oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Loh, nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, sama saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastadu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus gue nak berekor terus pelayan boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya sudah jadi wajib teman-teman. Faidah putihati sholat fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang yang bersolat berwajib gak? Mereka pas sholat, orang oleh melayu. Mulai nak sholat, irah mirip, apa-apa terus. Faidah putihati sholat, fantasiru bersalam langsung melayu. Ini kan bubaran, berpengiran rumah tengok-tengok, dosa itu. Quran fantasiru kok malah siljatok empat. Ya ngomong niku, paham ya? Tuh, tenan aku medene kowe gak meyakinkan mulane kok bolan-balik ini. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal mati. Perintah badal apa? Mati. Jadi misalnya pas sholat ini kan tengok-tengok apa ora. Pas sholat kan oleh pelayan, dia sholat oleh pelayan kan. Nah, berhubung bareng oleh pelayan suwi itu pengiran ngedek diskon. Coba tidak aku di sholat. Aku nak sholat istighfar ya fantasiru fil ardi. Aku ya nak melayu ning bumi. Waktu min fatillah kono nang golek duit. Terus aku nak bersalam terus melayu terus waktu terus golek duit ya aku kudu ngono. Manane kena pas sholat aku ora oleh golek duit. Lah nak bersolat nang golek manane nak ono sing golek iki nak ora tengok-tengok wae prabu. Paham? Kan paham tenan ora aku masalah. Wes wae muni ora paham lah muni paham. Pasti dadi mergo, lho paham ya. Ora kok sono aliran bersalam cuma ayu mergo nuruti perintah. Fata siru fil ardi. Wiridan ora dari Al-Qur'an jelas berbuat salat kon. Ayu untuk dalil fantasiru fil ardi wa ta'um. Jadi aku ngalim maca kitab, ora tahu dipaham kok. Iki kiai debutan kok. Ilmu kondisi. Enggak itu ngalim rawani, wong lu rawani. Roh hawane tok semriki aku. Mau kula
bolak-balik bocah-bocah sing rapi-rapi Sunni dibantah wonten iku bolak-balik. Bareng mosok mungkin perlu dibantah bolak-balik. Kon bantah boten langsung tak rawani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah hijab kayak waqimus shalat wa zakat. Sekarang sholat itu kan nggak pernah haram, zakat juga nggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut. Tahu saja, orang kalau ihram nggak boleh pakai minyak. Orang kalau ihram nggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu dibilang wa idza halaltum fastadu. Kalau setelah ihram maka berburu lawan mau ke ihram butuh pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu ora oleh boleh duit. Sholat kok boleh duit. Sholat kok juga toko kan ora oleh. Terus pengiran tapi nak bertolat oleh. Jadi lepas aku di atas sholat tuh fantasi. Tapi ora kok berarti terus wajib bubar terus boleh duit. Tapi ini perintah Allah harus jelas. Jadi aku belum belajar. Soalnya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kulo amrin di balin la yustada'ufi di Bismillah bahwa ajizam sebagai ada bahwa aftar. Barang apik ora diwacana Bismillah iku protol sikile apa protol tangane pokoke maksudul barokah baru. Iku maknane barang apik tapi dawuh Fathul Mu'in dawuh Fathul Wahab manane barang apik sing apike iku butuh Bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh Bismillah. Tapi nak wis apik zati, nak ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nak kowe ada bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar ya kacau. Agar wis apik dhewe, mongko nek ora usah maca napa. Mergo nak azan maca bismillah, wis kowe mikir ngene. Bismillah barang apik, mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek Bismillah, kenapa Bismillah itu? Bismillah barang apa? Itu di Bismillahi menilai. Mereka agar barang apa itu? Bismillah. Ya kacau. Sesuai orang masuk Islam, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa baca selawat Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun orang hadis barang apa kudu dikawiti Bismillah, ya apik sing di lakoni ulama, sampai mangan ya macam bismillah, bagi korban macam bismillah. Tapi tak roh ora ono ulama macam bismillah tapi nopo. Kasih bismillah terus, tapi rukuk bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya ora ono niku. Senajan to yo barang sampai, tapi ora ono tradisine ulama bismillah tahiyat. Bismillah maca napa? Makanya saya peringatkan, wong ojo moco tektok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sekin pasai guru setan. Mau belajar apa guru nih? Malah kita tak selamat ngomong guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue beda dari gurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan menggeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Lah dari Fathul Mu'in. Walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul. Itu mau. Mesti kowe maca bismillah amrun khairun. Berhubung amrun khairun di bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah kok macam apa? Semua kebaikan harus dimulai bismillah. Berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah. Ya bodoh. Agar apa ya tahiyat Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyat mubarakah. Bapak apa tidak? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Itu malaikat ini ya barang apa disalah lagi wae di bener goblok apa isanat kodi kono model baru. Dileng-eleng. Makanya umpama sama ra kadung tuwa tak ulangi tak betul oke. Tapi kadung tuwa sambung kene iki coba nek swarga tak ulang. Swarga kan wis cerdas dadi tulang sedina atau hatam wis. Tapi kalau saya kepengen, ulang ngomong di swarga lagi saya kepengen ngaji, ulang bayang niku.
Taruh itu uang mesti cita-citanya. Kalau itu, saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah SWT. Jadi kalau bayangkan ini suatu, gak ngaji bingung. Nah, gue kan gak keluar bingung. Hitung pula dari bisa dari ini. Makanya ada wali, dia itu sempurna sekali sama sholat. Ketika dia muka sapa ditanya sama Allah, gue gelem di suarga. Jawabnya mesti tahu, Auna ka sholatun ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, kita mau masuk surga. Iya, kita sholat apa-apa. Kodenya itu bayang, no, kenikmatan di atas. Di atas. Nah, kalau aku ya, Pak, wah, suatu sholat, Pak. Sejujurnya itu sulet, malah. Sejujurnya itu sulet, ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang bedanya coba yang nolak makome awakmu itu mau kacau itu. Pahami kalau balik ini malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna ruh saya Allah. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati ruh saya Allah sing gak wajib nopo wiridan. Ojo tra wiridan dalil fantasiru bilang. Lah iya keliru kalau dari gile itu. Ya udah keliru kalau apa. Jadi kalau balik ini malah perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh. Kalau gue juga anak mau terus bukan sinau. Cung, gue nak sinau tergep. Gue bersinau kalau nang jajan. Bersinau, gue bujai tengok-tengok ngomah. Gue nanya tak apa-apa. Kok jajan kok tengok-tengok. Kan ya tidak seperti itu. Kalau balik malah musuh pada gak contoh apa-apa. Ya mau coba itu ya anak. Gue kan biasa ekstremis wamuk. Bermaksud butuh ngaji. Nak ngaji dong nang jajan. Kan biasanya untuk memberi bonus nak ngaji nang. Kan perintah apa enggak? Atau nak bareng ngaji nang jajan no kan perintah. Bareng ngaji anak tengok-tengok nang omah. Mbok amuk tak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqutu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqutu maka berburu lah. Itu sama dengan faida qudiyati sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlih. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat pun wali-wali buka turun. Kamu ya itu sebagai dalil, sebagai goblok. Apa sebagai kesel sholat terapa. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau tentang Mekah. Meneng Arab pun jangan wangannya. Wajang juga orang goblok, dukungnya juga serbanan soalnya itu madzhab. Padahal goblok ya ramai. Lorok belakang yang sholat itu ditelepon soli jangan. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap tak buruk membatalkan. Jangan loh, beda kok soli tak mana. Ini kadang-kadang tak diperlukan. Kus itu madzhab apa? Madzhab goblok. Bapak jubahnya terus kita muncul seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, ini sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah. Karena itu soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu memahamkan. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok. Tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan gue raro maknanya. Ini kan nggak jelas maknanya apa. Pengeran maklumnya saya itu bingung menurut kan nggak jelas. Jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul nopo. Nah itu ilmu usul fikih itu nggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus sabar ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alama ada apa-apa. Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali. Karena keramat beliau itu
Ada orang belajar fikih Syafi'i, sangat-sangat sentris, Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kita ke Syafi'i, wala tata terusu kita. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i, tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut, wala tata terusu kita, kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah, lalu kitab anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitab Buyo, kitab Nabi Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kan belajar nopo. Sampe kira krungu wae mane ra sinau Bukhari ora. Cabale lo di kongkon nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saling alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu lho. Oh, akhlak itu. Bisu, kok suara bahasa Jawa. Bisu, ra iso ngomong. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhraj. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa enggak? Enggak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur kalimatnya apa? Tolak suci. Tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Mau bisu. Pakai apa? Catatan. Dan awalnya ternyata. Itu Imam Bukhari sangat dikerja begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu yuk bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akro. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini haddatana terus. Bariku kala Rasulullah, ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini? Al-Wustotis ya. Ya sudah terus haddatana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, panjang sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar tidak sama. Di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh berada kok. Aisyah masuk. Mau di sini langit. Terus cerita terus haddatana. Maknanya apa? Kata, ya gitu saja terkejibah. Jadi dia cerita saya tolak wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai cara-cara Mas Imam Bukhari, geloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi, al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Hagadah seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah mendikat lagi, sebulan adalah hagadah, wahagadah. Jadi satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hagadah, wahagadah. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akhraj, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mufhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mufhimah bimanzilatil kalam. Jajal kuwi nek alim nanti ngono ya lagi di mufti, moco terjemah. Sama, iku bulet toh. Ya ora bulet, cara ulama ya biasa saja. Sama. Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwalul ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwalul ulama. Itu tadi setahu saya. Orang-orang alim itu kalau diundang resepsi, rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang.
Padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ana ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Ini wajah goblok. Kowe ora oleh ya kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis. Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau enggak disebut enggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Narasi disebut Quran enggak haram berarti faratakulal ma'ubin, sing haram mau uben tok, berarti muni janjo. Halal, itu syarat tak gendeng. Itu syarat dapur gendeng, Pak. Paham kan tenang dong, kau yang mau dipaham gitu, kalau temen, paham gitu. Paham gitu? Paham, jadi terus orang ini gak meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya, fala takul laguma. Terus contohnya yang terakhir, seringnya kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat, innal ladzina ya'kuluna amwal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknanya mangan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus si mantel beda yatim dunyane bobo, toko colok. Yang diharamkan Quran kan makan, yakuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makannya makan tok. Kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gede. Mana ke jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau enggak ya mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram, maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim di duit 20.000, terus berjumpa bergo marung, akibatnya uang itu ada lagi hilang, maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya? Terus ini penting kalau orang ngomong. Kesamaan jarang ngaji usul pakai kadang ngomong ngaji usul pakai tapi rapal Quran, mereka nyontok. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barang yang contohnya kompor, pokoknya ngomong. Jadi paham ya? Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang illatul hukminya sama. Maka sesuatu itu dan yang seilah dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti fala takul ma'uben muni uben haram. Liane uben halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun lah terus ini malam pergi ngendikane semua ulama, majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal. Elek hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu 5 tafsifu al-sinatukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram li tahsaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wa hadza haram sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti li tahsaru ala wahid. Jadi, kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal